w dawnych mitologiach podsumowaniem chwalebnego życia wielkich bohaterów była wykonywana pieśń przez potomnych przez stulecia. Śpiewano o wielkich czynach bohaterów. Również Biblia zachowała takie pieśni. Między innymi jest pieśń na cześć króla Dawida. I jest tam powiedziane bardzo pięknie, że każdym czynem uwielbiał Pana Boga. Wychwalał Pana Boga w Jego świątyni. Tak konstruował kult, żeby pieśni wykonywane na cześć Pana Boga miały słodki dźwięk. Módlmy się o to, żebyśmy każdym czynem uwielbiali Pana Boga i żebyśmy, będąc na spotkaniu liturgicznym, żebyśmy całym sercem uwielbiali Pana Boga i żeby to uwielbienie było jak słodka pieśń wykonywana na cześć tego, który nas stworzył, który nas zbawił, który nas umiłował. Thank you.